Šios dienos Evangelijoje yra sunkus momentas, Kiedy duża część uczniów Jezusa wycofuje się, kuomet daug Jėzaus mokinių atsitraukia, decydują nie chodzić więcej z Nim. apsisprendžia daugiau nevaikščioti su juo. Nie chodzi tu ani o czas, ani o miejsca, Čia neina kalba nei apie laiką, nei apie vietą. tylko chodzi o serce. Tik tai eina kalba apie širdį. Oni nie chcą towarzyszyć Jezusowi, Jie nenori kartu eiti su Jėzumi, nie chcą Go słuchać nenori klausyti i nie chcą widzieć tego, co robi. ir nenori matyti tai, ką jis daro. To jest decyzja, która zmienia serce, Tai yra apsisprendimas, kuris keičia širdį. bo odsunąć się od Jezusa, Nes atsitraukti nuo Jėzaus, to znaczy pozwolić, żeby życie się zmieniało, tai reiškia leisti, kad gyvenimas keistusi, ale nie według Jego wzoru, bet ne pagal jo tylko pavyzdį, według mojego własnego planu. bet pagal mano asmeninį planą. Bo na podstawie czego zdecydowali, że nie chcą chodzić z Jezusem? Nes kokiu pagrindu, dėl ko jie apsisprendė nevaikščioti paskui Jėzų. No bo to, co mówił, było dla nich niezrozumiałe. Nes tai, ką jisai sakė, jiems buvo nesuprantama, Było za trudne. buvo per sunku. I zawsze mamy dwie możliwości. Ir visada turime dvi galimybės. Jeśli coś się wydaje zbyt trudne, Jeigu kažkas atrodo per daug sunku, możemy się wycofać, galime atsitraukti albo możemy prosić o pomoc. arba galime prašyti pagalbos. I ci ludzie zdecydowali się odejść, Ir tie žmonės apsisprendė nueiti, czyli odciąć się od Jezusa. tai yra atsiriboti nuo Jėzaus. I myślę, że to jest zawsze dobry przykład Ir galvoju, kad tai visada yra geras pavyzdys dla różnych naszych porażek, įvairiems mūsų pralaimėjimams, kiedy coś nam nie wychodzi. kuomet kažkas mums nepavyksta. Czy we własnym domu coś tłumaczymy Arba savo namuose, kada mes kažką aiškinam i bliscy nie chcą tego przyjąć. ir artimieji nenori to priimti. Czy jakaś aktywność w pracy Arba kažkoks aktyvumas darbe i kompletnie nie wychodzi. ir kompleksiškai neišeina, nepavyks. Ale Pan Jezus też nie miał wielkich sukcesów. Bet Jėzus taip pat neturėjo didelių tokių sukcesų, Jako nauczyciel pergalių. nie był, Kaip mokytojas nebuvo kimś, kto odnosił największe sukcesy. tas, kuris didžiausias pergalės laimėdavo. Słuchały go tłumy, Aišku, jo klausėsi minios, wiele osób chodziło za nim, daug žmonių ėjo paskui jį, ale też masa ludzi decydowała się być przeciwko niemu. bet taip pat masė žmonių apsisprendė būti prieš jį. Pojawienie się Jezusa na świecie Jėzaus atsiradimas pasaulyje nie sprawiło, że wszyscy się nawrócili, nepadarė, kad visi atsivertė, ale zrobiło coś innego. bet padarė kažką kito. Sprawiło, że wszyscy musieli wybrać Padarė tai, kad visi turėjo pasirinkti z nim albo przeciwko su niemu. juo arba be jo. Więc tam, gdzie przychodzi światło, które daje Pan Bóg, Taigi ten, kur ateina šviesa, kurią duoda Dievas, ono nakazuje nam jakby odsłonić się. ta šviesa tarsi nurodo mums atsiskleisti. Pokaż, co tak naprawdę w Tobie jest. Parodyk, kas iš tikrųjų tavyje yra. I to jest pewna łaska, Ir tai yra tam tikra malonė, żeby stanąć w prawdzie, kad atsistoti tiesoje, żeby zobaczyć, kim faktycznie jestem. kad pasižiūrėti, kuo faktiškai aš esu. Czy tak jak mówimy w czasie tych rekolekcji, Arba taip, kaip mes kalbame šiose rekolekcijose. jaka naprawdę jest moja wiara. Koks iš tikrųjų yra mano tikėjimas. Więc Jezus nie przyszedł, żeby wszystko zmienić, Taigi Jėzus neatėjo tam, kad viską pakeistų. w tym sensie, żeby wszystkich chorych uzdrowić, Ta prasme, kad visus ligonius išgydytų, wszystkich zmarłych wskrzesić. visus mirusius prikelti. Owszem, były wskrzeszenia, Aišku, buvo prisikelimai, tak jak w pierwszym czytaniu, taip kaip pirmame skaitinyje. ale to są pojedyncze osoby. Bet tai vienetiniai atvejai. I trudno powiedzieć, że ta kobieta, którą wskrzesił Piotr, Sunku pasakyti, kad ta moteris, kurią prikėlė Petras, najbardziej zasługiwała na to, żeby ją wskrzesić. labiausiai nusipelnė to, kad ją prikelti iš numirusių. Nie wiemy, dlaczego akurat ona otrzymała tę łaskę. Nežinome, kodėl būtent ji gavo tą malonę. To jest tak, jakbyśmy na przykład wszyscy byśmy w tym momencie umarli.
Tai būtų taip, tarsi mes visi šiuo momentu numirtume. I teraz przychodzi święty Piotr Ir dabar ateina šventas Petras i mówi, to kogo mam wskrzesić? ir sako, tai ką aš turiu prikelti iš numirusių. No, my co prawda nie żyjemy, Mes, tiesą sakant, negyvename. ale jak myślicie, kto by zasługiwał na to? Bet kaip galvojate, kas būtų nusipelnęs, kad jį prikeltų? Kto z nas powinien być wskrzeszony? Kas iš mūsų turėtų būti prikeltas? Dziękuję. Nie wiemy. Nežinome. Nie wiemy, jakie są zasady wyboru. Nežinome, kokios yra pasirinkimo taisyklės. Więc Jezus nie przyszedł po to, żeby wszystkich wskrzesić i uzdrowić. Taigi Jėzus neatėjo tam, kad visus išgydytų ir prikeltų iš numirusių. Przyszedł, żeby dać swoje słowo, Atėjo tam, kad duoti savo žodį, które jest słowem życia. kuris yra gyvenimo žodis. I dać swoje ciało i krew, Ir duoti savo kūną ir kraują, które nie gwarantują, że będziemy żyli wiecznie, kurie negarantuoja, kad mes gyvensime amžinai. ale są obietnicą, że będziemy żyli na wieki w niebie. Bet yra pažadas, kad mes amžiams gyvensime danguje. Więc Jezus przyszedł, żeby dać wiarę, Taigi Jėzus atėjo tam, kad duotų tikėjimą, a nie dać to, być może czego byśmy się spodziewali. bet neduoti to, ko galbūt mes tikėtumėmės. Więc najważniejsza w relacji z Nim będzie wiara. Taigi santykėje su juo pats svarbiausias dalykas bus tikėjimas. Dlatego bardzo poważne są słowa Jezusa. Todėl labai rimti yra Jėzaus žodžiai. Niektórzy z was nie wierzą. Kai kurie iš jūsų netiki. To jest troszkę jak diagnoza lekarska. Tai panašu į gydytojo diagnozę. To nie jest wyrok, Tai nėra nuosprendis, ale to jest informacja, że coś nie jest dobrze. bet tai yra informacija, kad kažkas yra negerai. Dla mnie samego jest takie niepokojące, Man pačiam yra toks nerima keliantis dalykas, że niewiara dzisiaj w Ewangelii kad netikėjimas šios dienos Evangelijoje jest połączona z wydaniem Jezusa. yra sujungta su išdavimu, I w sensie takim zdrady. tokiu Jėzaus išdavimu, kad jis bus išduotas. Co zrobił Judasz? Być może Jezus nam podpowiada, Galbūt Jėzus mums tarsi sufleruoja, że Judasz nie przyjął wiary. kad Judas nepriėmė tikėjimo. I może tak też możemy widzieć różnicę Ir galbūt taip mes galime matyti skirtumą między tym, co zrobił Piotr, a tym, co zrobił tarp Judasz. to, ką padarė Petras ir to, ką padarė Judas. Piotr okazał podobną słabość, Petras pareiškė panašią silpnybę, ale Parodė. po grzechu zachował wiarę bet po nuodėmės jisai išsaugojo tikėjimą. w tym sensie, że przyjął miłosierdzie. Ta prasme, kad priėmė gailestingumą. Judasz nie. Judas ne. Może tu była między nimi ta ważna różnica. Gal tai buvo tas svarbiausias skirtumas tarp jų. Mogę się mylić, Galiu klysti, ale rozumiem z tego fragmentu Ewangelii, bet iš šios Evangelijos ištraukos suprantu, że przyjęta niewiara kad priimtas netikėjimas, jako moja decyzja kaip po mano sprendimas, może prowadzić do zdradzenia Jezusa, gali vesti prie Jėzaus, kad aš išduosiu Jėzų, do wyrzucenia go z własnego życia. prie išmetimo iš savo gyvenimo jo. Więc myślę, że musimy być zawsze ostrożni, Tai galvoju, kad mes visada turime būti atsargus, jeśli chodzi o własną wiarę. jeigu eina kalba apie mūsų tikėjimą. Musimy jej pilnować, chronić ją, Turime budėti ties juo, saugoti ją, tak jak z kwiatami. taip kaip su gėlėmis, Troszczyć się, żeby nie zwiędły. rūpintis, kad nenuvystų. Ale tym, co nam na pewno pomaga, Bet tas dalykas, kuris tikrai mums padeda, to jest ta pewność, tai yra tas tikrumas, że Bóg chce, żeby nasza wiara zawsze wzrastała. kad Dievas nori, kad mūsų tikėjimas visada auktų. I wszystko, co z nami robi, Ir viską, ką su mumis daro, prowadzi do tego, żeby naszą wiarę umocnić. veda prie to, kad mūsų tikėjimas stiprintų. I zobaczcie, że uczestnicząc w Eucharystii, Ir pasižiūrėkite, dalyvaudami Eucharistijoje,
robimy dokładnie to, o czym mówił Jezus. Darome lygiai tą patį, apie ką kalbėjo Jėzus. Nie jesteśmy w Kafarnaum, Nesame Kafarnaume, nie jesteśmy w synagodze, nesame sinagogoje, ale mamy ciało i krew Jezusa bet turime Jėzaus kūną ir kraują. i mamy Jego słowo, Ir turime jo žodį, które Piotr jasno określa. kurį apibrėžia aiškiai Petras. Ty masz słowo życia. Tu turi gyvenimo žodžius. U Ciebie, Jezu, znajdziemy słowo życia wiecznego. Tavyje Jėzaus surasime amžinojo gyvenimo žodžius. A my tu jesteśmy, O mes čia esame, gdzie to słowo właśnie przyjmujemy kur būtent priimame tą žodį. i gdzie przyjmujemy ciało i krew. Ir kur priimame kūną ir kraują. Więc jesteście błogosławieni, Taigi esate palaiminti, bo przyjęliście zaproszenie, nes priėmėte kvietimą, które zmienia Was, kuris jūs keičia, które umacnia. kurie jūs stiprina. Amen.